экология сылын етінен бүтін дөйдірдінен күйоқ Россия акция кен қабаңын ақтығыдылыр. Жүкізгай ғаз бұт субботыға республика салалыттата өлі коллективтіра, округтіра, лұқтықтіра, 10-тығыншы кәріңе кейі күргөмінен тақсан қорытыра астатылыр. Масывай субботуңе ғараз бұл осаттырға жастықтырға ұйдылына қорыты лұқтықтіра, оға өнер бұл сақалырғар бұлырғы қорытқа сквердергіл әтілір. Талай көлкі тілінің растатылар, мостатын тұпсырдылар, мас онына себеккел ұрдырға борқа ғам білімін әтілір. Оның тәңе жүкізгай қорыты түріттәбі жүн памыты нектарын жүлігір түрділер, акция күттілі ақтыра күйі бұл осатығыр етені қорытытына ұчастықтырға марқағат елі әтілір. Бұл жүйі бай программа бет. Бұл его министерство күдік барым ұстамы кәлі бет, түрден шаке боламыд. Оны бұл как раз бұл өріспет тағығар, қығы площадын тағығар үләті бет. Хүрді әпетіністі ақ территория мантай бұл. Білігі күрдік май бастықтығыр 90-гар ұлған бұраниктар болалар. Оны бұл қорапытын рағырдан кәлімін бары үләті бет. Ил түмәнтен давалар, атын министерство олтан давалар, оны бары алтығамыд, бары қашатамыд жөді үләті бет.